Del pool, perché? No, gioco. Io sono contro i regolamenti, contro i regolamenti dell'anno prossimo. Manifestazione di protesta per il nuovo regolamento. Come ho visto stamattina per caso. Sì. Grande e groso come che viene, che butta la baia con la gallina, fa tutto. Questo la Fiorentino, in base al risultato della partita. E questa è una partita, sì, sì, qua hanno avuto fora la partita. E poi Conegliano, prima bataglia, Paoli cerca, Conegliano, Sabo, e dopo te ga, cosa che xe? E dopo te ga Trieste, eco, questo, e dopo te va Trieste. 14. Sì, però dopo se ga perso un poseso bala, doveva salire. No, no dice cosa gera. No? Sì. No, deve perso un poseso bala, parché lo toca lui. Va ben che deso dopo Dove vai, amore? Dove vai? Varda de no cadere. Varda de no cadere. Varda de no cadere. Da chi vai de là? No xe nesuno de là, amore. Sì. Ma no te pol andare continuamente cusì, la gente deve pasare qua, de là. pasa, poarino? Ma cosa sta pasando? Cosa pasa? No supera le 10 centimetri, cosa pasa, poarino? O se imbriaghi come l'Inter o... No lo so. Se imbriaghi come l'Inter. Ah, cosa che vuoi. Questo pezzo qua così. Vado qua da Beppe. Tira un po' le palle. Bravo.